Selamat pagi, saudara-saudara yang kasih dalam Tuhan. Pada pagi ini sekali lagi kita akan mengadakan perjamuan suci. Sebelum ini saya minta agar kita sediakan dulu. Oke, dalam perjamuan suci kita sediakan air dengan roti. Oke, kalau sudah mari kita sediakan. Oke, mari kita berdoa. Tuhanlah Bapa kami yang surga, kami bersyukur, terima kasih Tuhan. Pada pagi ini sekali lagi kami diberi peluang untuk menghadap meja-Mu Tuhan Yesus Kristus. Bapa, sebelum kami meneruskan, kami serahkan setiap kami tangan-Mu Tuhan. Mohon akan berkati kami Tuhan, sama kami Tuhan Yesus. Kami terima kasih Tuhan atas pimpinan jagamu kepada kami Tuhan sepanjang hari sampai pada pagi ini Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan, kami serahkan masa terus di tangan-Mu. Dalam nama Yesus kami bersyukur atas semua ini. Amin. Oke, mari kita buka kitab kita yang diambil dari 1 Korintus pasal 11 ayat 23. Sebab apa yang telah ku teruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan mengambil roti, dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. Ia memecah-mecahkannya dan berkata, "Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku." Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan, lalu berkata, "Cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Sebab setiap kali kamu makan roti ini dan minum cawan ini, kamu memberitakan kematian Tuhan sampai ia datang. Jadi barang siapa dengan cara yang tidak layak makan roti atau minum cawan Tuhan, ia berdosa terhadap tubuh dan darah Tuhan." Jadi saudara-saudara, dari mari kita sebelum kita mengambil roti dan air, oke, mari kita serahkan diri kita kepada tangan Tuhan. Mari kita sekali lagi berdoa. Tuhan Bapa kami surga, kami sekali bersyukur, terima kasih pada pagi ini. Tuhan, sebelum kami menghadap meja-Mu Tuhan Yesus mengambil roti dan air, terlebih dulu kami serahkan diri kami tangan-Mu Tuhan. Jika ada hal-hal yang tidak berkenan pada-Mu Tuhan, kami mohon agar Engkau mengampuni kami dan mencuci kami Tuhan Yesus, supaya bila kami mengambil dan meminum ini Tuhan bukan menjadi satu hukum bagi kami, tapi Tuhan menjadi seberkat untuk kami untuk mengingatkan pengorbanan-Mu yang lebih 2000 tahun lepas Tuhan. Terima kasih Bapa, terpuji nama-Mu. Dalam nama Yesus kami bersyukur atas semua ini. Amin. Jadi firman Tuhan katakan dalam ayat yang seterusnya, dari ayat 24, dan sesudah dia mengucap syukur atas dia memecahkannya dan berkata, "Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu, perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku." Jadi bila dia mengambil roti, dia mengatakan, "Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu." Jadi bila kita mengambil roti, jadi kita ingat ini digambarkan tubuh Tuhan yang diberikan untuk kita. Dan selepas itu dia mengambil air cawan, dan dia katakan, demikian juga dia mengambil cawan sesudah makan, lalu berkata, "Cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku." Dan juga dia mengambil cawan, dan ini adalah air yang digambarkan darah Yesus untuk mengingatkan pengorbanan Yesus untuk kita. Jadi mari kita mengambil roti dan air. Mari kita pegang, mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami surga, kami bersyukur, terima kasih Tuhan, di mana di tangan kami ada roti dan air yang telah digambarkan tubuh dan darah-Mu yang telah Engkau berikan Tuhan lebih 2000 tahun untuk kami Tuhan Yesus. Pada pagi ini kami mengingat Tuhan pengorbanan-Mu, kasih-Mu kepada kami Tuhan, sampai Engkau datang Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa, dan kami bersyukur, dan berkatilah air dan roti ini Tuhan, supaya bila kami makannya Tuhan dan minumnya, supaya itu menjadi kekuatan dan kesehatan tubuh kami. Terima kasih Tuhan, dan kami terima ini dengan ucapan syukur. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa syukur atas semua ini. Amin. Mari kita makan dan minum.
Bapa kami surga, kami bersyukur, terima kasih Tuhan karena Engkau terberkati kami dalam perjamuan suci kami pada pagi ini Tuhan. Terima kasih karena sekali lagi kami diberi masa untuk mengingatkan pengorbanan-Mu yang telah Kau lakukan 2000 tahun yang lebih Tuhan Yesus Kristus. Dan berkati semua yang sempat mengambil dan juga yang tidak sempat mengambil pada pagi ini Tuhan, Kau berkati semua kami Tuhan. Terima kasih Bapa, dan Tuhan berkati kebaktian kami pada pagi ini yang mengambil bahagian Tuhan, Kau berkati dan pakai mereka Tuhan. Untuk kemuliaan nama-Mu Bapa. Terima kasih Tuhan, di dalam Yesus Kristus kami bersyukur dan mengucap syukur semua ini. Amin. Shalom jemaat Tuhan. Saya mengharap kita semua dalam keadaan yang sehat. Pada saat ini, mari kita semua bangkit berdiri, kita memuji Tuhan. Kerana Tuhan adalah Tuhan yang sungguh baik. Dan kita naikkan pujian hanya bagi Tuhan kita. Mari kita sama-sama nyanyikan terima kasih Tuhan. Menyatakan doa kita kepada Dia atas segala berkat yang Dia berikan kepada kita sepanjang hari, sepanjang minggu, sepanjang masa ini. Haleluya Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang. Katakan sekali lagi terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih, terima kasih Yesusku, anugerah yang Kau beri semalam hari ini. Tuhan adakan syukur bagimu. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih, terima
Puji dan syukur kami hanya bagi-Mu ya Bapa. Karena Engkau Tuhan yang sungguh baik, Engkau Tuhan yang sungguh luar biasa dalam hidup kami ya Tuhan. Tuhan, pada saat ini Tuhan kami terus menyerahkan diri kami ke atas Engkau ya Bapa. Biar pimpinan Roh Kudus-Mu sentiasa memimpin kami di kehidupan kami ya Tuhan. Ajar kami untuk mengarah kepada tujuan, ajar kami untuk mengarah kepada cahaya terang-Mu ya Bapa. Ajarlah kami Tuhan untuk berjalan dalam rancangan-Mu ya, dalam rencana-Mu ya Tuhan. Kami serahkan masa ini ke atas Engkau. Kami serahkan kebaca barang ini ke atas tangan-Mu ya Bapa. Terima kasih Bapa atas segalanya Tuhan. Kami serahkan semua di atas tangan-Mu. Dalam Yesus Kristus kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Haleluya. Shalom dan selamat pagi jemaat Tuhan. Saya percaya Anda pada hari ini rasa berkobar-kobar untuk memuji Tuhan. Dari terbit matahari sampai terbenamnya, kita sama-sama sentiasa memuji Tuhan. Haleluya. Mari kita semua nyanyikan. Terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji.
mengarah kepada tujuan. Kita lupakan yang selalu dan kita mengarah kepada Tuhan Yesus. Haleluya. Mari kita sama-sama nyanyikan lupakan yang telah lalu. Lupakan telah lalu, mengarah pada tujuan. Dengan mata memandang Tuhan Yesus, tanding sampai menang, lari sampai akhir. Tanggalkan semua dosa yang merintangi. Tuhan saja kau panggilanmu, akan sanggup menjaga langkahku. Pada janjimu ku percaya, kau kan sempurnakan pekerjaanmu dalamku. Lupakan masa lalu, lupakan masa lalu, mengarah pada tujuan. Dengan mata memandang Tuhan Yesus, tanding sampai menang, lari sampai akhir. Tanggalkan semua dosa yang merintangi. Tuhan saja kau panggilanmu, akan sanggup menjaga langkahku. Pada janjimu ku percaya, kau kan sempurnakan pekerjaanmu dalamku. Ku mau setia, ku mau setia, kau panggilanmu, akan sanggup menjaga langkahku. Pada janjimu ku percaya, kau kan sempurnakan pekerjaanmu dalamku. Kau kan sempurnakan, kau kan sempurnakan pekerjaanmu dalamku. Kau kan sempurnakan pekerjaanmu dalamku. Haleluya, haleluya. Mari jemaat Tuhan, kita sama-sama menyanyikan sekali lagi, ku mau setia panggilanmu ya Bapa. Haleluya. Ku mau setia kan panggilanku, sebab kau sanggup menjaga langkahku. Pada janjimu ku percaya, kau kan sempurnakan pekerjaanmu dalamku. Sekali lagi ku mau setia, ku mau setia kan panggilanku, sebab kau
Kami ingin terus memuji Engkau ya Tuhan. Karena Engkau mengenal kami lebih dari siapapun. Haleluya Bapa, pada saat ini Tuhan, kami ingin terus setia padamu sampai akhir hidupku ya Bapa.
Ajarilah kami ya Bapa untuk mengarah kepada tujuan. Biarlah mata kami hanya pandang padamu ya Bapa. Karena Engkau Tuhan yang mengenal isi hati kami ya Tuhan. Engkau Tuhan yang sentiasa mengajar dan membenarkan kami bertumbuh dalam kerajaan-Mu ya Bapa. Saat ini Tuhan, kami ingin terus mengikuti rancangan-Mu ya Bapa. Kami ingin terus mengikuti rencana yang Engkau berikan ke dalam hidup kami ya Bapa. Dan saat ini ya Bapa, kami ingin terus setia padamu ya Tuhan. Karena Engkau sahajalah yang layak untuk segala puji dan syukur ya Bapa. Terima kasih Bapa atas segalanya ya Tuhan. Tiada Tuhan lain selain Engkau ya Bapa, yang sungguh mengasihi kami, yang sungguh menjagai kami, yang sentiasa berserta dengan kami ya Bapa. Tuhan, pada saat ini Tuhan, kami terus menyerahkan diri kami ke atas Engkau ya Bapa. Biar apa yang kami lakukan ya Bapa, semuanya harum di mata-Mu ya Bapa, semuanya berkenan padamu ya Tuhan. Tuhan, pada saat ini Tuhan, kami terus menyerahkan masa seterusnya ke atas Engkau ya Bapa. Biarlah waktu hamba-Mu Tuhan akan memberitakan Injil-Mu ya Bapa. Biarlah Roh Kudus-Mu memimpin dia ya Tuhan. Dan saat orang yang mendengarnya Tuhan, saat kami mendengarnya Bapa, kami mempunyai berkat yang berkelimpahan. Dan kami akan berbuah lepas dalam kerajaan-Mu ya Bapa. Tuhan, kami serahkan masa seterusnya ke atas tangan-Mu. Mengucap syukur atas semuanya ya Bapa. Dalam Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Selamat pagi, salam sejahtera. Puji Tuhan dapat kita sekali lagi bersama untuk dalam kebaktian hari Minggu melalui talian internet. Dan kita harapkan semuanya dapat dijalankan dengan lancar sehingga kita boleh bertemu semula pada minggu depan. Jadi bagi gereja kita, minggu depan kita akan mulakan kebaktian bersemuka dengan muatan 50% daripada yang biasa. Agak-agaknya 70 orang begitu dapat hadir bersama di ruang gereja ini. Dan yang lainnya mungkin boleh mengikuti siaran kebaktian ini berbakti bersama di rumah masing-masing. Jadi minggu ini kita akan teruskan pelajaran kita dalam buku Kolose, menyambung daripada apa yang telah Pastor Landing ajarkan 2 minggu yang lalu. Dan minggu ini kita akan lihat ke dalam Kolose bab 3 ayat 1 hingga ayat 4. Okay, ayat 1 hingga ayat 4. Jadi tema yang saya bawakan hari ini ialah tetap ke arah syurga. Berdasarkan firman Tuhan yang kita baca daripada Kolose bab 3 ayat 1 hingga 4. Okay, sebelum itu mari kita serahkan waktu kita yang berikutnya agar Roh Kudus yang memimpin kita, berbicara kepada kita, mengurapi kita agar kita beroleh pengertian daripada firman-Nya ini. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di syurga, kami bersyukur karena kasih-Mu yang begitu mendalam bagi setiap diri kami. Sehingga Engkau tidak menahan apapun yang baik daripada kami. Bahkan menyerahkan anak-Mu yang satu-satunya supaya dia menjelma menjadi manusia, agar dia menjadi penyelamat seluruh umat manusia. Sehingga manusia yang telah jatuh dalam dosa dan mati secara rohani dapat dihidupkan kembali, dapat sekali lagi didamaikan dengan Engkau dan bersekutu dengan Engkau, supaya kami menikmati hidup seperti yang Engkau rencanakan bagi manusia pada awalnya. Supaya kami bersekutu dengan-Mu, mengerjakan kehendak-Mu, melakukan kerja-kerja yang menyenangkan hati-Mu Tuhan. Pagi ini Engkau berbicara kepada kami melalui firman-Mu. Biarlah
firman-Mu, terus membangkitkan semangat kami, terus bantu kami supaya kami menjalani hidup ini menurut kehendak-Mu, hidup mengasihi-Mu dan mendekati-Mu ya Tuhan. Kami serahkan waktu seterusnya ke tangan-Mu. Dalam nama Yesus kami panjatkan doa ini. Amen. Amen. Jadi saudara-saudari, mari kita lihat bersama Kolose bab 3 ayat 1 hingga 4. Today we'll be reading from Colossians chapter 3 verse 1 to 4. Dengan demikian, jika kamu telah dibangkitkan bersama Kristus, carilah perkara-perkara yang berkaitan dengan syurga, tempat Kristus duduk di sebelah kanan Allah. Tumpukan pemikiranmu kepada hal-hal di syurga, bukan hal-hal di bumi. Karena kamu telah mati dan hidupmu tersembunyi bersama Kristus dalam Allah. Apabila Kristus yang merupakan kehidupan kamu itu muncul, kamu akan muncul bersamanya dalam kemuliaan. Jadi ayat ini memang begitu padat sekali, yang terkandung dalamnya apa yang Paulus ingin jemaat di Kolose, bahkan di seluruh Asia yang turut membaca surat ini, supaya menjalani hidup sesuai dengan kedudukan kita secara rohani sekarang. Dan kita imbas kembali di sebelum bab 3 ni, apa yang Paulus telah tuliskan. Ini yang telah Pastor Paul Landing kongsikan pada minggu sebelum ini. Dan kalau kita teliti Kolose bab 2 ayat 16 sampai 23, yang pada umumnya dikatakan, oleh itu janganlah siapapun menghakimi kamu tentang makanan atau minuman, hari raya, bulan baru dan hari Sabat. Segala ini hanya bayang-bayang perkara yang akan datang, sedangkan yang nyata ialah Kristus. Janganlah ganjaranmu dikurangkan oleh seseorang yang pura-pura bersikap rendah diri dan menyembah malaikat. Orang seperti itu berpaut pada penglihatan-penglihatannya dan tanpa alasan menyombongkan dirinya dengan fikiran-fikiran yang duniawi dan tidak berpegang teguh pada Kristus sebagai kepala. Daripadanya seluruh tubuh yang dibesarkan dan dijalin rapat dengan sendi urat bertumbuh seperti yang dikehendaki Allah. Oleh itu, jika kamu telah mati bersama Kristus daripada ajaran asas dunia, mengapakah kamu berkelakuan seolah-olah kamu hidup berpandukan kebiasaan dunia dengan mematuhi peraturan-peraturannya, yaitu jangan sentuh, jangan kecap, jangan pegang. Peraturan sedemikian melibatkan perkara-perkara yang lenyap setelah dipakai. Mengapa kamu masih menurut hukum-hukum dan pengajaran manusia? Peraturan-peraturan begini memang kelihatan seolah-olah bijaksana dalam pegangan agama yang dikenakan pada diri sendiri. Sikap merendah diri yang palsu dan pengabaian tubuh, tetapi segalanya tidak menolong kamu melawan hawa nafsu manusia. Maksudnya, teguran Paulus bagi gereja di Kolose ini ialah jangan lagi kamu menurut peraturan-peraturan yang ditetapkan manusia, bahkan menurut hukum-hukum, jangan buat ini, jangan buat itu, dan Anda harus berbuat demikian supaya kamu diterima di hadapan Allah. Dan bahkan ada yang mengajarkan ajaran-ajaran palsu yang kononnya mereka diberikan visi, dan mereka ada juga yang menyembah malaikat. Dikata ingatkan kepada gereja di Kolose ini, maka janganlah kita disesatkan. Janganlah kita membiarkan ganjaran kita berkurang disebabkan menurut perkara-perkara yang palsu seperti ini. Tapi sebaliknya, ini yang terkandung dalam bab 3 itu. Dikata dengan demikian, jika kamu telah dibangkitkan bersama Kristus. Jika sini bukanlah suatu andaian. Yang lebih tepat lagi sebenarnya bagian pertama itu boleh dikatakan sebagai memandangkan kamu telah dibangkitkan bersama Kristus.
since you have been risen with Christ, you have been raised with Christ. Memandangkan kamu telah dibangkitkan bersama Kristus, maka carilah perkara-perkara yang di atas, yang berkaitan dengan syurga. Sebab itu Paulus ingatkan bahawa hidup kamu bukan secara jasmani di bumi ini, sehingga kamu perlu mematuhi peraturan yang dilakukan manusia dalam penyembahan berhala, dalam amalan-amalan dengan kerendahan hati yang palsu. Melainkan kamu sembahlah Allah yang benar, kerana kamu yang telah percaya pada Kristus ini telah dibangkitkan bersama Kristus. Kalau sudah dibangkitkan bersama Kristus, maksudnya kamu sudah mati bersama Kristus. Dan disebabkan Anda mati bersama Kristus, Allah membangkitkan kita semua bersama dengan Kristus. Kalau kita sudah dibangkitkan bersama Kristus, maka di manakah kedudukan kita sekarang? Di manakah Yesus sekarang? Yesus kita tahu daripada firman Tuhan bahawa dia telah dibangkit dari kematian, dan lepas itu dia diangkat ke syurga dan didudukkan di sebelah kanan Allah Bapa. Sebelah kanan Allah Bapa maksudnya tempat berkuasa, tempat yang paling kanan, tempat yang paling berkuasa selain daripada Allah Bapa sendiri. Dan di situlah Kristus didudukkan, diberikan kedudukan yang jauh lebih tinggi daripada segala kuasa, penguasa, segala roh-roh di udara, kata firman Tuhan. Jadi kalau kita sudah dibangkitkan bersama Kristus dan kita didudukkan bersama dengan Kristus, maka secara rohani kita bersama Kristus, di sebelah Kristus, tempat yang paling berkuasa itu. Walaupun secara fizikal kita masih di sini, secara badani kita masih hidup di dunia ini, tapi secara rohani kedudukan kita sebagai orang yang percaya ialah kita bersama dengan Kristus. Kita semua telah dibangkitkan bersama Kristus dan kita duduk di sebelah kanan Allah. Maka dengan itu maksudnya bahawa secara rohani kita mempunyai kuasa authority seperti Kristus. Sebab kita di dalam Kristus, kita memiliki authority Kristus, kita memiliki kuasa Allah untuk bukan saja untuk mengalahkan setan dan semua iblis itu sebenarnya sudah dikalahkan. Kita duduk di tempat kuasa bersama dengan Kristus. Kita berada di sebelah kanan Allah itu. Itu tempat kita secara rohani. Sebab itu dikata kalau memandangkan kamu sudah bersama Kristus di sana itu, maka fikiran kamu, hati kamu mesti carilah perkara-perkara di syurga. Kedudukan kita di sana bersama Kristus. Tubuh kita di sini. Maka Paulus menyarankan supaya hatimu itu mestilah mencari perkara-perkara syurgawi yang rohani. Apa maksudnya? Apa maksudnya kita mencari perkara-perkara yang berkaitan dengan syurga? Maksudnya kerinduan hati kita, keinginan manusia dalaman kita ialah untuk mendekati Allah, untuk mengenal hal-hal yang Allah dedahkan kepada kita manusia, hal-hal rohani, kebenaran-kebenaran rohani yang didedahkan oleh Yesus semasa di bumi ini kepada kita. Dan kerinduan kita ialah bersama Kristus. Kerinduan hati kita ialah bersama Allah. Karena itulah tempat kita berada sekarang. Itulah kedudukan kita
bersama Kristus sekarang ini. Sebab itu Paulus menuliskan kepada jemaatnya supaya kita cari perkara-perkara yang di atas. Set your heart on things above. Hati kita mesti seiringan dengan kedudukan kita, yaitu bersama dengan Kristus. Jadi kerinduan hati kita seharusnya kepada Allah, kepada Kristus yang mengasihi kita. Disebabkan Allah mengasihi kita, disebabkan Kristus mengasihi kita dengan kasih yang tidak terhingga, sehingga tidak ada pun yang ditahannya, tidak ada pun yang tidak diberikannya kepada kita yang percaya. Maka haruslah kita diajak supaya kerinduan kita ialah kepada benda-benda yang di atas, perkara-perkara yang di atas. Jadi bagaimana kita boleh merindui, kita menetapkan hati kita kepada perkara-perkara syurgawi di tempat Kristus duduk di sebelah kanan Allah. Macam mana kita boleh mempunyai kerinduan sedemikian? Kita secara manusia kita tidak mampu, saudara-saudari, dengan kekuatan kebolehan manusia secara tabi'i. Bukan dalam kemampuan kita untuk mendampingi Allah. Tapi dengan kekuatan, dengan kelahiran baru yang Allah berikan kepada kita. Roh kita ini telah dilahir baru, telah diberikan hidup yang baru, sehingga kita menjadi ciptaan baru di dalamnya. Dan kita dibolehkan untuk menghampiri takhta Allah. Karena segala yang telah Yesus lakukan untuk kita. Maka kita tidak perlu takut, kita tidak perlu ragu-ragu bahwa kita boleh menghampiri takhta Allah. Allah yang begitu mengasihi kita. Dan kita boleh mendekati Allah Bapa kita yang di syurga. Kita boleh bersama dengan Tuhan Yesus di sebelah kanan Allah itu. Sebab itu Paulus mengajak umat Kristian dan kita semua untuk menetapkan hati kita kepada perkara-perkara syurgawi. Maksudnya keinginan hati kita ialah untuk mendekati Allah. Keinginan hati kita ialah untuk melakukan kehendak Dia. Kerinduan kita ialah bersekutu dengan Dia dan mengalami hidup yang Allah berikan, rencanakan untuk kita. Walaupun kita hidup di atas bumi ini, tapi rencana Allah ialah kita boleh hidup bersekutu dengan Dia. Sebab itulah kita diajak supaya dalam hati kita mempunyai satu keinginan, satu kerinduan, satu kemauan yang kuat supaya kita memikirkan perkara-perkara syurgawi. Okay, perkara-perkara yang ada di syurga itu. Jadi dengan itu hati kita mesti berubah. Keinginan di dalam diri kita mesti dijajarkan dengan kehendak Allah. Sebab itu dalam Matius bab 6 ayat 33 kita diajak untuk mencari dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. Bukan harta-harta duniawi, bukan kekayaan atau kesenangan duniawi. Karena yang kita ada ini ialah sementara. Yang di syurga itu perkara yang kekal. Dan buku yang tentu saja, kalau kita baca Matius 6:33, kita diajak supaya mencari dahulu kerajaan syurga, mencari dahulu Allah itu dan rencananya serta kebenarannya, serta apa yang benar di hadapannya, apa yang tulus di hadapannya, apa yang elok di hadapan Allah itu kita cari dan lakukan. Maka apabila kita
mempunyai mata hati yang tertuju kepada Allah, segala yang lain juga dilimpahkan kepada kita. Termasuklah harta kekayaan, kesihatan, kesempurnaan yang kita cari. Kerana apabila hati kita dijajarkan dengan hati Allah, kita sedia dipakai Allah. Maka segala yang lain itu bukan menjadi berhala bagi kita, melainkan menjadi alat untuk diguna pakai bagi kemuliaan Allah. Seandainya tanpa Allah, kita memiliki segala kekayaan, segala kemasyhuran, segala kekuasaan, maka benda-benda itu akan menjadi berhala bagi kita. Daripada menggunakan alat-alat kemudahan-kemudahan sumber itu untuk melayani Tuhan, untuk memuliakan Allah, perkara itu akan menjadi perkara yang kita sembah, yang kita ikuti. Sebab itu kita sentiasa diajak untuk mencari dahulu kerajaan Allah. Kita fikirkan hati kita tertuju kepada perkara-perkara syurgawi yang di atas, bukan yang di bumi. Bahkan dalam Matius bab 7 ayat 7 dan 8 kita disuruh untuk meminta, untuk mencari, untuk mengetuk. Sebab firman Tuhan mengatakan siapa yang meminta akan mendapat, siapa yang mencari akan menemui, siapa yang mengetuk itu pintu akan dibuka baginya. Tapi yang meminta, mencari, mengetuk itu bukan hal-hal duniawi, tapi hal-hal syurgawi yang selari sejajar dengan rencana Allah. Jadi apabila kita tahu hati Allah, apabila kita mengenal rencana Allah, maka pastinya semasa kita meminta, kita akan menerima. Semasa kita mencari, kita akan menemui. Apabila kita mengetuk, pintu untuk terbuka bagi kita supaya kita boleh melayani Allah dengan berkesan, pintu akan terbuka bagi kita. Itu rencana Allah bagi kita, supaya kita mengenal rencananya, supaya kita serasi dengan rencana Allah. Maka dengan itu kita mengalami hidup yang Allah rencanakan untuk kita. Dan hidup itu ialah dalam istilah Yunani-nya ialah Zoe, ya, hidup seperti Allah, hidup ala-Allah, hidup sealiran dengan rencana Allah. Sebab itulah kita diajak supaya menetapkan hati kita kepada perkara-perkara syurgawi, di mana Yesus berada dan duduk di sebelah kanan Allah. Seterusnya, bagian seterusnya dalam ayat ini mengatakan kita haruslah menetapkan, tumpukan pemikiranmu kepada hal-hal di syurga. Tadi ialah kita cari, tetapkan hati kita kepada syurga. Yang kedua ini ialah tumpukan pemikiranmu kepada hal-hal di syurga. So dari hati kita, kerinduan, keinginan kita satu hal, pemikiran kita satu hal yang lagi yang berbeza. Pemikiran kita, minda kita haruslah difokuskan kepada hal-hal syurgawi juga. Hati kita merindui, kita ingin menampingi Allah. Tapi fikiran kita ini harus juga diperbaharui, harus dibetulkan sejajar dengan firman Allah, supaya Allah boleh mengajar kita, boleh membantu kita bertumbuh ke arah menjadi seperti Kristus Yesus. Sebab itulah fikiran kita ini kadang-kadang boleh membawa kita ke sana kemari. Kalau kita tidak dipimpin menurut firman Allah, fikiran kita ini boleh jadi amat liar sifatnya. Kalau tidak dikawal dan dipimpin, dibentuk sesuai dengan firman Allah, fikiran kita ini berbentuk duniawi, cenderung ke arah duniawi. Dan kecualilah kita mengizinkan firman Allah, Roh Kudus Allah untuk membentuk kita, supaya
kita boleh menumpukan fikiran kita, fokus kita sepenuhnya kepada hal-hal syurgawi. Kita lihat dalam contoh hidup Yesus sendiri semasa di bumi ini. Dia tahu tujuan kedatangan dia. Maka pada hari dia memulakan pelayanan, dia dengan pasti tahu rencana Allah baginya. Dia terus saja mengajar, membaca firman di bait suci Allah itu. Kemudian terus saja keluar untuk melakukan kerja-kerja baik yang direncanakan Allah bagi dia. Dia terus saja diurapi dengan Roh Kudus dan dia terus saja keluar menyembuhkan yang sakit, membebaskan mereka yang dalam terbelenggu oleh roh-roh jahat, menyembuhkan orang yang buta dan membolehkan segala jenis penyakit itu disembuhkan. Supaya kemuliaan bagi Allah, supaya orang mengenal inilah Mesias, yaitu penyelamat yang diutus Allah itu. Dan firman Tuhan dalam Kisah Para Rasul bab 10:38 memberitahu dia, Yesus Kristus ini diurapi dengan Roh Kudus supaya dia melakukan segala pekerjaan baik yang direncanakan Allah bagi dia. Dan dia matanya, pikirannya sentiasa berfokus kepada Allah semata-mata. Dan sebab itulah kita lihat dalam kesibukan dia untuk melayani, begitu ramai orang yang berduyun-duyun datang kepadanya, tidak henti-henti untuk disembuhkan, untuk dilayani. Tapi Yesus sentiasa mencari masa untuk bersekutu dengan Allah. Dia sentiasa mengambil masa untuk mendengar daripada Allah. Sebab itu kalau kita baca daripada Yohanes 12 itu, Yesus mengatakan bahawa segala yang aku katakan itu aku terima daripada Bapa. Okay? Apa yang saya dengar daripada Bapa itulah saya nyatakan kepadamu. Dan dalam Yohanes yang bab yang ke-14, dia kata segala yang dia lakukan itu dia lihat Bapaknya lakukan, dan itulah yang juga lakukan di bumi ini. Kita lihat keintiman Yesus Kristus ini dengan Allah Bapa itu. Bukan saja semasa dia berdoa, bukan saja semasa dia ada masa persendirian dengan Allah, tapi pada setiap ketika masa dia melayani, semasa dia melayani orang yang begitu banyak itu, saya percaya antena dia sentiasa berhubung dengan Allah Bapa. Roh yang ada pada dirinya itu sentiasa berhubung dengan Allah Bapa. Sebab itu dia boleh menerima, dia boleh download pada bila-bila masa. Dia boleh terima message daripada Allah itu pada setiap masa. Inilah dia yang dikatakan kita berfokuskan, menumpukan pikiran kepada hal-hal syurgawi, bukan kepada hal-hal duniawi seperti yang dikatakan dalam ayat 2 itu. Okay? Dia kata tetapkanlah fikiranmu, tumpukanlah pemikiranmu kepada hal-hal di syurga, bukan hal-hal di bumi. Nah, untuk menumpukan pikiran kita kepada hal-hal di syurga, kita perlu ingat bahawa kita perlu mendisiplinkan diri kita. Okay? Sentiasa secara sedar memupuk disiplin dari segi pemikiran kita supaya kita pikirkan perkara-perkara yang rohani. Sebab itulah penting sekali bagi fikiran kita dibentuk oleh firman Allah. Sesuai dengan Roma bab 12 ayat 2 yang memberitahu kita, kita haruslah diperbarui dalam pemikiran kita. Sentiasa diperbarui dalam pemikiran kita supaya kita boleh memperakui apa yang baik dan berkenan kepada Allah. Fikiran kita ini haruslah dibentuk sesuai dengan kehendak dan rencana Allah. Sebenarnya dalam Efesus bab 4 ayat 23 memberitahu kita supaya kita boleh diperbaharui dalam sikap minda kita. Sikap minda kita. Supaya kita boleh mengenakan manusia baru yang diciptakan seperti Allah
dalam kebenaran dan kekudusan yang sebenarnya. Sikap minda kita, macam mana corak pemikiran, kecenderungan fikiran kita, itu haruslah dibentuk oleh firman Allah. Sebab itu saudara-saudari dalam Kristus, begitu penting bagi kita untuk mengamalkan satu tabiat berfokus kepada Allah. Biarlah firman-Nya itu menjadi panduan hidup kita. Disiplinkan diri untuk membaca firman Allah, untuk merenungi firman Allah, dan lihat bagaimana kita boleh aplikasikan firman Allah itu dalam hidup kita. Dan selain itu, untuk memfokuskan fikiran kita kepada hal-hal syurgawi, kita mesti kukuhkan amalan doa kita. Sebab kita tahu bahwa di dunia ini banyak sekali perkara yang boleh memesongkan tumpuan kita. Banyak perkara yang begitu menyeronokkan yang boleh menarik perhatian kita daripada Kristus yang bertata itu. Sebab itulah minda kita ni sangat penting kita bentuk melalui pembacaan dan renungan firman Tuhan, dan juga doa-doa kita. Sentiasa kita mendampingi Allah. Doa ni bukan saja kita minta, ini senarai permohonan saya dan itu saja, amin. Tidak, kita kena belajar. Doa ialah menjajarkan diri kita dengan Allah. Kita datang kepada Allah, kita berbual, kita mendampingi Dia, kita berbicara dengan Allah muka dengan muka. Dan sehingga kita dapat mendisiplinkan diri, mengenal kepentingan kita berdoa, kepentingan kita bersekutu dengan Allah. Sukar bagi kita untuk bertumbuh secara rohani. Pertumbuhan rohani tidak berlaku secara spontan. Tidak dia Tuhan jatuhkan iman itu tiba-tiba kita bertumbuh. Pertumbuhan rohani itu berlaku secara beransur. Satu proses. Kita mengizinkan Roh Allah bekerja di dalam diri kita. Mengizinkan Roh Allah mencerahkan firman Allah supaya kita mengerti kasih Allah dan kebenaran Allah. Sebab itulah Paulus mengajak orang Kolose supaya kita menumpukan fikiran kepada hal-hal syurgawi, bukan di bumi. Karena yang di bumi itu sementara, yang di syurga itu ialah yang kekal. Itulah yang kita harus kerjakan dan usahakan. Sebabnya dalam ayat yang keempat, ayat ketiga, karena kamu telah mati dan hidupmu tersembunyi bersama Kristus dalam Allah. Karena kita telah mati. Hidup ini bukannya aku lagi, tapi Kristus yang hidup di dalam aku. Galatia 2:20. Okay, hidup ini bukannya aku lagi, kerana kita ni telah ditebus, telah dibeli oleh darah Yesus. Dan hidup kita ini bukan kita lagi. Kita telah mati. Manusia yang lama telah mati. Sebab itu kita dibatiskan. Kita dibatiskan, maksudnya kita dikuburkan bersama dengan Yesus. Manusia yang lama itu sudah dikebumikan. Dan yang bangkit itu manusia yang baru. Manusia yang telah dibaharui dalam rohnya bersama dengan Kristus Yesus. Dan disebabkan kita ini telah mati dan kita menjadi milik Kristus yang sepenuhnya, dan kita sekarang ini di dalam Kristus. Di dalam Kristus. Sebab disebabkan kekudusan Yesus, disebabkan oleh apa yang dilakukan oleh Yesus di kayu salib, kita dilihat telah menggenapi seluruh hukum Taurat Allah. Kita dilihat telah mencapai kebenaran, kesucian Allah. Dan sebabkan kita ini kudus adanya, barulah Roh Kudus boleh tinggal di dalam diri kita. Dan kita layak untuk datang ke hadapan Allah
sebagai anak datang kepada Bapa. Sebab itu saudara-saudari, ini perlu kita selami, perlu kita hayati. Kedudukan kita, hidup kita tersembunyi di dalam Kristus. Maksudnya dalam Kristus lah terkandung seluruh hidup kita. Segala perlakuan kita, segala yang kita lakukan di bumi ini ialah kerana Kristus yang mengasihi kita. Kerana Kristus yang memberikan kita kekuatan. Kerana Kristus yang memberikan kita harga dan nilai untuk melakukan rencananya. Itulah yang kita perlu sedar dan peka bahawa kita menjadi miliknya yang sepenuhnya. Kita di dalam Kristus dan kita sentiasa selamat dan sejahtera, damai di dalam Kristus. Kecuali kalau kita membiarkan diri kita keluar daripada hadiratnya. Kita buat kerja ikut kita sendiri, ikut kepala sendiri. I did it my way. Saya lakukan kerja-kerja itu ikut cara saya. Tidak peduli dengan apa yang dikatakan oleh firman Allah. Maka kita melangkah keluar daripada perlindungan Tuhan. Maka kita terdedah kepada serangan dan pekerjaan setan di luar sana itu. Ya, tapi selagi kita menyerahkan diri kita, kita berpaut kepada Yesus Kristus, kita berada di dalam Kristus, dalam perlindungannya, dalam pemeliharaannya, di dalam juga diberikan kekuatan, kesejahteraan di dalam Kristus. Sebab itu kita katakan bahawa hidup kita tersembunyi bersama Kristus Yesus. Ya, kerana kita telah mati dan diserahkan kepada Kristus. Nah, ayat 4 memberitahu kita apabila Kristus yang merupakan kehidupan kamu itu muncul. When Christ who is your life appears, kamu akan muncul bersamanya dalam kemuliaan. Jadi mungkin perkataan kehidupan boleh kelirukan sedikit maksudnya. Jadi perkataan asal itu adalah zoe, life, iaitu hidup. Yang merupakan hidup kita itu muncul. Maksudnya di sini kita perhatikan ayat 4 sekali lagi, apabila Kristus yang merupakan hidup kamu itu muncul, kamu akan muncul bersamanya dalam kemuliaan. Maksudnya di sini saudara-saudari, sekarang Kristus memang ada. Secara roh dia tinggal di dalam diri kita. Dia juga duduk di sebelah kanan Allah. Itu kedudukan kuasa. Tetapi ayat ini mengatakan apabila Kristus yang merupakan hidupmu, inilah yang sumber hidupnya. Karena daripada Allah lah datangnya hidup kita. Segala nafas kita, roh yang kita ada daripada Kristus Yesus, firman Allah itu. Dan Kristus inilah yang merupakan hidup kita dari sekarang sampai ke selama-lamanya. Itulah sumber hidupan kita. Jadi Kristus ini satu hari nanti dia akan muncul. Maksudnya akan datang kembali, muncul ke dunia sekali lagi, menampilkan dirinya sebagai penyelamat. Dan hari itu semakin hampir, saudara-saudari, bagi kita. Kita tahu kalau kita baca dalam 1 Tesalonika bab 4 ayat 13 sampai ayat 17. Akan tiba harinya Kristus akan datang kembali. Kalau kita baca dalam Kisah Para Rasul bab 1, kita lihat bahawa Yesus diangkat ke syurga. Yang dalam akhir bab Lukas yang bab terakhir, dan Kisah Para Rasul bab 1. Dan malaikat memberitahu orang-orang yang di sana bagaimana Yesus ini telah diangkat ke syurga. Begitulah kamu akan melihatnya kembali. Sebab itu kalau kita baca dalam 1 Tesalonika bab 4 ayat 13 sampai 17, kita dapati firman Tuhan ini mengatakan bahawa Yesus akan datang mengangkat kita semua di udara, di atas awang-awangan. Dia akan muncul dan kita akan melihat dia dan kita akan diangkat. Yang percaya itu
akan diangkat. Ya. Yang pertamanya yang mati dahulu akan diangkat, diberikan tubuh yang baru, diangkat bertemu dengan dia di udara. Dan kita yang masih hidup ini juga akan diangkat bersamanya di udara. Itu yang pertama yang kita panggil sebagai rapture, pengangkatan. Dan apabila kita diangkat bersama dia ke syurga, dan kita akan bersama dengan dia selama-lamanya. Dan dari itulah ada lagi yang lain-lain itu tentang pemerintahan 1000 tahun, dan kemudian ada Yerusalem baru dan dunia baru, syurga baru. Semuanya itu merupakan bahagian kita. Jadi apabila kita diangkat bersama dengan Kristus, maka kita akan bersama dia selama-lamanya. Maka apabila Kristus ini yang merupakan hidup kita muncul, maka kita yang percaya, tidak kira di mana kita masa itu, kalau kita sudah diangkat balik kepada Allah Bapa, kita juga akan dibangkitkan dengan satu tubuh yang baru, bertemu dengan Yesus. Dan kalau kita masih hidup masa itu, maka secara fizikal kita akan diangkat menemuinya di udara, dan pada dalam sekelip mata tubuh kita yang fana ini akan ditukar menjadi tubuh yang tidak fana itu. Dan lepas itu kita akan bersama Kristus selama-lamanya. Itulah harapan kita, saudara-saudari, sebagai orang yang percaya bahwa pada suatu ketika nanti kita akan bertemu dengan Yesus secara fizikal, dan kita akan memerintah bersama dengan dia selama-lamanya. Dan masa itulah kita akan sepenuhnya bersekutu dengan Allah, kembali kepada hidup yang Allah rencanakan untuk manusia semasa dia menciptakan Adam dan Hawa. Maka kita akan bersama Allah dalam dunia baru dan bumi dan syurga baru itu. Jadi inilah harapan kita dan kepastian kita sebagai orang-orang percaya. Tapi masa itu belum tiba. Kita masih di atas bumi ini. Dan semasa kita masih di dalam tubuh ini, kita sentiasa tahu bahwa kedudukan kita di syurga, tempat kita di syurga. Sebab itulah kerinduan hati kita ialah kepada Allah, perkara-perkara di syurga. Hati kita haruslah terpaut kepada perkara-perkara syurgawi, yaitu Allah, Yesus, dan segala rencananya. Maka dengan itu juga kita harus melatih minda kita, fikiran kita dibentuk oleh firman Allah, oleh Roh Kudus Allah. Kita perlu mendisiplinkan diri kita, bolehkan menaklukkan tubuh fizikal yang fana ini kepada kehendak roh manusia baru kita, supaya menurut kehendak Allah. Sebab itulah minda kita perlu juga difokuskan, ditumpukan kepada perkara-perkara syurgawi. Dan kita tahu realitinya bahwa kita semua menjalani hidup kita mengalami kebaikan kemurahan Allah, sebab kita di dalam Kristus Yesus. Dan suatu hari Kristus ini akan kembali. Maka dengan itu kita akan bersama dengan dia, memerintah bersama dia selama-lamanya. Maka saudara-saudari yang dikasihi dalam Tuhan, jadi apa yang kita tahu hari ini melalui firman Tuhan, biarlah kita serius dengan Tuhan. Janganlah kita menjadi Kristen pada hari Minggu atau sekali-sekala apabila kita ingat. Sebab kedudukan kita ialah bersama dengan Kristus. Kita anak-anak Allah. Anak-anak Allah hidup mendampingi Allah. Dan hidup kita di bumi ini, dalam tubuh ini adalah sementara. Biarlah kita membangunkan atau menghalakan hidup kita ini
ke arah syurga. Sebab itulah tempat kita. Marilah jangan kita lalai dalam hidupan kita. Janganlah kita meletakkan asas-asas lain dalam hidup kita selain daripada Yesus Kristus. Dan jangan kita membangun atas dasar emas, perak, ataupun batu, kayu, lalang ataupun rumput sekalipun. Okay, jangan biarkan perkara-perkara yang duniawi menjadi asas hidup kita. Jangan mengejar perkara yang sementara. Kejarlah perkara yang kekal. Dan perkara kekal itu tidak kelihatan. Yang kelihatan semuanya itu adalah sementara. Sebab itu, biarlah hati kita, fikiran kita, hidup kita seluruhnya berfokus kepada perkara-perkara syurgawi. Dan kita harus sentiasa bertumbuh dalam kasih kepada Allah. Karena Allah yang begitu mengasihi kita, menyediakan segalanya untuk kita. Respons kita haruslah mengasihi Allah. Karena Allah begitu mengasihi diri kita. Sebab itu kalau ada dalam kalangan kita yang mendengar dalam pagi ini, kalau ada yang belum mengenal Tuhan Yesus, tiba masanya Anda mengenal Tuhan Yesus sebagai penyelamat dalam hidup Anda dan terimanya dalam hidup Anda. Supaya Anda mengalami hidup yang direncanakan oleh Allah. Supaya Anda menerima hidup kekal yang hanya ditemui di dalam Yesus Kristus. Jadi Anda boleh berjumpa dengan mana-mana orang percaya untuk memimpin Anda untuk menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Penyelamat. Okay, sekian saja yang perkongsian saya pagi ini, dan mari kita berdoa sebagai menutup doa message pada pagi ini. Haleluya. Bapa di syurga, kami bersyukur atas firman-Mu. Karena apa yang Engkau sabdakan melalui Rasul Paulus diilhami Roh Kudus supaya membangunkan kami orang-orang percaya semasa kami masih di bumi ini. Terima kasih Tuhan atas kasih-Mu. Sehingga pada masa ini pun telah Engkau menempatkan kami bersama Kristus di sebelah Engkau. Engkau menjadikan kami anak-anak-Mu, supaya kami dapat mengasihi-Mu, supaya kami dapat bersekutu dengan-Mu, supaya kami dapat melakukan rencana-Mu. Pimpin hidup kami, sehingga kami dapat bertemu dengan Engkau secara bersemuka. Agar hidup ini kami laburkan untuk hidup yang kekal bersama-Mu. Terima kasih Tuhan. Berkati setiap anak-anak-Mu yang mendengar firman-Mu dan menghayati serta melakukannya. Kiranya setiap hidup mereka berhasil untuk kemuliaan nama-Mu. Terima kasih Tuhan. Kami serahkan segala ke tangan-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami panjatkan doa ini. Amin. Amin. Shalom dan selamat beribadah bersama BEM Bandar Sarike. Ini adalah pengumuman bagi minggu ini. Nombor yang tertera di skrin adalah nombor rasmi gereja 014 207 0661. Sebarang keperluan seperti hal pertunangan dan perkawinan, penyerahan anak, kematian, baptisa, perpindahan atau kesyukuran, dan sokongan doa bagi orang sakit, bolehlah menghubungi nombor tersebut. Seterusnya adalah perjumpaan mingguan seperti youth, cell group, dan pelayanan wanita. Anda boleh merujuk kepada pengurusi dan ketua sel masing-masing. Perjumpaan secara online amatlah digalakkan.
Persekutuan doa masih akan diadakan secara online menggunakan aplikasi Zoom atau Google Meet iaitu pada setiap hari Selasa pukul 7.30 malam. Link meeting akan dimaklumkan di WhatsApp grup BEM Bandar Serikir kemudian. Oleh itu, semua jemaat dialu-alukan untuk sama menghadiri persekutuan ini. Together, we are stronger in prayer. Ini adalah perkara-perkara doa yang boleh kita bawa bersama di dalam doa di mana saja kita berada, kerana doa orang percaya besar kuasanya. Tertera di skrin adalah laporan kewangan BEM Bandar Serikir pada minggu yang lalu. Perhatian kepada jemaat yang belum dan ingin dibaptis, sila serahkan nama dan nombor kad pengenalan anda kepada Pastor Paul ataupun kepada nombor telefon gereja seperti yang tertera. Sepanjang tempoh ibadah secara maya, tangguk umum dan tangguk persepuluhan akan dikumpul melalui dua cara, iaitu secara online transfer kepada nombor bank gereja yang tertera atau cara kedua iaitu kumpul dahulu dan boleh diserahkan semasa penjumpaan ibadah yang akan datang. Sila sertakan tarikh dan nombor persepuluhan anda. Kebaktian mingguan kita akan tetap diteruskan secara maya. Berikut adalah jadual pelayanan bagi minggu hadapan. Sekian sahaja buletin gereja untuk minggu ini. Terima kasih atas perhatian anda. Stay safe and God bless.